bon tardi, bon tardi fans por duro danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Boneiru. Weta ki dia? Awe ta luna kaba, ban kobra, problema ta ranta yega. Awe ta 31 di mart di aña 2020. Mas ku klaro, mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mira kina mi por kuminsá bisa bo ke paramentu di Weganan Olímpiko lo kosta Hapon mas ku sinku miliard di euro, segun nan ta informá. Mas ku klaro, mas deporte mi na 24 punto shete. Ai mama, a posponé kurso pa refinan debí na coronavirus, esei ta na Kòrsou. Mas ku klaro, ruman di Rei Perez Soca a fayesé. Soca, ruman di Rei Pelé. Nos tin pa bo tambe ku diferente hungador konosí pa lokual ta trata beisbòl, otronan den futbòl a tèst positivo pa coronavirus. Aya banda nan, mira aki Nederlandse Sport Federatie a pone no menos ku sinku miyon euro den fondo di emergensia pa deporte na Hulanda. Aki nan si BSF ketu, nada di BSF ketu bai nos ta spera ki dia BSF ta lanta na Boneiru, Bonaire Sport Federatie. Bo ta mira aki Hulanda, NSF, Nederlandse Sport Federatie ta pone sinku miyon euro den fondo di emergensia pa deporte. Mas ku klaro, nos tin pa bo tambe un kantidat di informashon deportivo ku Luis Suarez ta duna 500 kaha di kuminda. Ayanan Lionel Messi tambe ta duna, Cristiano Ronaldo tambe ta duna, un kantidat di pelotero ta dunando i hasiendo kosnan di bon kurason pa lokual ta trata e problema di coronavirus. Mas ku klaro, tur esaki i muchu mas den Propaganda Kampion Deporte mi 94.7. Sinta duru, sinta stret, pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal dos no waña pitin pam pum! Wak tin nada ainda, kosnan ta bai kuminsá ainda. Ai kompadre, kon kon por kuminsá asina aki kompadre? Sinta trankil, rustig i skucha bo deporte. Bala bala! I nos ta bek den seshon di deporte. Bon apetit ku ta bai kome awor aki. Bon probecho pa bo ka kaba di kome kaba mas ku klaro. Pa tur esnan ku ta kebra nan salud un pone ribashon. I si bo a siña bo ruman, pabien bai bo lo bin luna kaba. Ban cobra, problema ta ora ta yega. Cobramento cu e loco ora ta yega ho. Awe ta 31 di maart di aña 2020. Mas cu claro, mas cu claro tambe nos tin e prome mei ora di deporte y despues nos casnan comercial. Y nos ta cuminsa den ambito internacional, pero prome que esey laga nos pasa toch esun di e reafrinan na Corsou cu mester a tin un curso, pero Bo a para pa motibo di coronavirus. Porque tur koko para awor aki ta coronavirus. Tur koko para awor aki ta ku coronavirus. Mas ku claro. Awor ki a para ni na bus halte bo no para mas. Muchu hende pa bus halte pa motibo di coronavirus. Well, a bisa pospone curso pa reafinan na debi na coronavirus. Aparte dirigentenan di FFK a disidí di mantené tur fasilidat será te otro aviso. Awor ta posponé tambe e kurso di rèfrinan, segun nan ta informá. Esaki ta planiá pa kuminsá pronto pero a keda posponé. Nos tur sa di e krísis ku Kòrsou ta pasa den i ku a paralisá tur kos. Kurso di rèfrinan ta nesesario ya ku falta sigur pa tur e partidonan ku ta tuma lugá ku ta bou di ouspisio di FFK. Di otro parti e reafinan ku nos tin, nan mester train tambe riba nan mes pa asina keda tòg ku den kondishon. Kada un di nan ta hiba nan training na nan manera i apart, segun nan ta informá. Nan no sa te ainda ki dia bala ta kuminsá lora, pero e reafinan ta entrenando, segun nan ta informá. Di e kurso pa reafinan na Kòrsou tambe. Kuminsá a kuminsá pa asina ei yuda e reafinan ku tin awor aki tambe, pasobra reafinan di awor aki ta skars, ya. E kurso tambe a para pa motibu di e coronavirus, covid 19. Kedando den futbòl, ruman di Rei Pelé, Zoka, a muri. Ruman nòmber di Rei Pelé yama Orei, ku ta Jair Erantes de Nasimientos, si, Orei, Ogei, ok. A fayesé na di edat di 77 aña. E nòmber di kariño di Jair Zoka, aha, ta e Rei Pelé. Tabata esun ku ta yam'é Zoka i el a pega tambe. Rei Pelé no por tabata presente, ya, pa lokual ta trata e entiero di su ruman relashoná ku coronavirus. Soca mes tambe a hunga pa ekipo ku Rei Pelé hunga p'e hopi aña ku ta Santos di Brazil. Di edat di 77 aña Soca ya a fayesé, ruman di Rei Pelé. Pa lokual ta trata deporte na Hulanda, NOC ku NSF a pone sinku miyon euro den un fondo di emergensia pa deporte. Anneke Zanen-Nieberg, ku ta presidente di NOC i NSF, ku ta Nederlandse Sportfederatie, a informá ku nan a establesé un fondo di emergensia di sinku miyon euro pa deporte na Hulanda. Ta un komienso di un fondo mas grandi ku nan lo ke krea relashoná ku coronavirus. Nan ta bisa e fondo kreá lo tin ku yuda deporte na momento di aktividatnan deportivo reanudá o bini bèk na normalisashon òf na normalidat, nan ta bisa. Anneke van Zanen Nieuwberg, komo presidente di e NOC-NSF, a bisa ku e ta kontentu i hopi orguyoso di mira kon deporte ta yudando den e lucha kontra di coronavirus. Mas ku klaro. Ya, aya nan sikiera tin un NSF, no? NOC, NSF, no? Nederlandse Sport Federatie, aki nan si ketu den Caribe. Nos ta bai lanta af rebibá, ya ta lantá kaba, no ta kon kuminsá traha wiel di nobo, rebibá BSF. Tur hende mira BSF a keda ketu ketu. Despues ku dos hende a pone nan disponibel, nan tempu liber pa lanta BSF, Bonaire Sport Federatie. Ya cu ta Junior de la Noy y su amigo tambe ya cu tabata cla pa a lanta BSF na Boneiru a bini Juni Vos ta e nomber a bini hopi bada bada bururu barara ya ta ken ta ta esun cu ta tin BSF ta ken ta na cabes Ta ken funshoná dies aña largu? Ta ken hasi kiko? E nan di legu mai, laga para. Tantu Juni Vos komo Junior de la Noya baha na kareda bai nan di esnan aki nan ke ta den Bururu Barara. Awe diputado Kroon ta serka Norwin Concepcion Willem. No ta bon pa puntr'ele kon ta para ku BSF. Un di e preguntanan tin ku hasi despues ku e nan kier a bin boluntariamente bin yuda ketu den Karibe. Kon ta para ke kumbre? Di mes bo tene awor aki. Bo tin hende riba un plek awor aki. Pero kon ta para despues ke kumbre ku ta tin ku tene unda nos ke bai ku deporte? Te awe kos si no a kristalisá, te awe ta para ketu ketu. Ya, ta hopi pregunta tin. Ya, kon ta para ku kambiamentu di e kasalon den stadion di playa? Ya, ta kosnan ku tin ku puntra. Uhum, kon ta para ku e konteinernan ku tin ainda riba e parkeerplaats di playa ku no ta moviendo? Ya, kon ta para? Ki akuerdo tin kendenan einanan ku tin dos konteiner yená ku erko? Ha? Kiko, nan ta paga prekario rechten pa ta ei riba nan, pa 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 laga container para kaminda un parkeerplaats di un stadion. Kon ta pa ke para ke holandes europeo tambe ku tin dos container nan nan para ke tur bai. Ha, ku ni move nan ta move, gewoon pone riba tera. Kiko tin? Ki akuerdo tin ke nan aki? Dikon e parkeerplaats mester wòrdu usa pa ponemen di container? Ki ora nan ta hala kita bai mas pabou? Hopi pregunta tin pa diputado Kroon. Esun ku ke pregunta e ta puntra eso. E ta no ta den mi programa, e ta den programa di Norwin Concepcion Willem awe. Kòl e pregunta mi sa? BSF kon ta para kuné? Bonaire Sport Federatie kon a para despues ku Juni Vos huntu ku Delanoy kier a lanta BSF rebibé ya? Señor Serapio Pop a bisa ku mester di bai netjes ke konan hasi kiko hasi torno yama reunion general ku kiko torno. Dies aña largu Serapio Pop a sinta sin hasi nada. Te ainda Serapio Pop ta sinta ketu bai sin hasi nada. Mi mira diputado Kroon a move un dede pa biba e BACF bek. Ta koe punta tin. Por puntr'e awe trankil. Ya. Di dos, kon a para ku e kumbre ku mester a tin kon deporte. Nos ke mira deporte aki despues dies aña. Mi ntende nada mas ku kumbre ta bai dor ki dia tin un fecha nobo. Dia mes awor aki mi por hasi el tambe ta bon pa puntra. Ya. I ta bon pa puntra tambe un dado momento tambe over e asunto di e parkeerplaats na stadion. Ya. Ku tin asina tanto reklamo i mi mes ta un di esnan ku ta reklama. Ora bo bai stadion bo tin wak container, bo por wak unda bo ta parkeer. Bo tin wak container prome despues bo ta wak unda bo ta parkeer. Kon ta para tambe ke tereno di Casibari, parti pariba, de Club di Aruba, ku tambe ta reclama ke tene kos, nos tin un tereno aki nan, pero ta container, nos no cuminsa traha pero nos ta mira container pone riba e tereno di Casibari, ya, y supuestamente nan ta pagando erfpacht, nan ta pagando erfpacht ku ke ta bai, ya, di e tereno di Casibari ku ta tin nan. Ta bon pa puntra tambe kon ta para ku e facilidadnan deportivo, ya, kon ta para ku Little League Ballpark. Kon ta pará ku Jossy Bokhoudt Ballpark? Kon ta pará ku Elion Flores Ballpark? Kon ta pará ku e nan ku a kobra plaka kaba ku no a kaba trabou? Tur esei ta bon pa puntra diputado Kroon awe ora tei den programa di Norwin Concepcion Willem. Dipokado un dame ku ta skuchando hasi nota pasobra e preguntanan ei sigur lo bini awe kon ta pará ku tur e asuntunan ku no ta kanando stret den momentunan aki. Semper bai diputado Kroon bisa mi keda skèrpi ta p'esei mi ta skèrpi riba diputado Kroon Pa e keda skerpi tambe na momento di toma di desishon mas kla. Di mes tin kos ku tin ku elogiá. Elogio ta e tereno pariba na entrada di Rincon kaminda ku La Fama hasiendo un nechi trabou den momentonan aki i ban spera ku tin mas organisashon manera La Fama por adoptá un tereno, adoptá un tereno i hasiendo trabounan ku nan ta hasiendo awor aki. Dal bai muchanan di La Fama, tremendo, bosan ta tremendo mas ku klaro. Pa locual ta trata e parti cu nos a mira caba con e tereno ta drechando y ta kedando parti pariba na entrada di Rincon. Esei ta cu e elogia tambe, ya. Y diputado Kroon si ta te e te te hur te esun cu a duna e ok pa por beheer e tereno, felicitacion y nan pasobra ora cos ta bon mester bisa ora cos ta bon tambe. Camen di 5000 euro, 5 miyon, mil no, 5 miyon euro, ya. Nederlandse Sportfederatie ta pone kla pa emergensia pa deporte, ya. As mas, tin un pregunta mas pa diputado Kroon awe, ya, mi mes no ta ei pasobra mi mes tin ku bai un trabou ku nos tin ku hasi, pero, ya, si un dado momento bo ta lanta belasting riba vastgoed, ya, bo ta lanta belasting riba vastgoed, tende bon ke mi ta bisa, ya, mi no ke mira niun federashon manera biljart, Ta karate tambe ta bai afó kada bes. Otronan ku ta bai afó ya ta kana ta bende lòt. Ya bende lòt, bende barbekiu pa bai representá bo mes isla afó. Nos no ke mira ku fe ora bo bisa mi bo ta lanta belasting riba vastgoed. Kaminda nos a trese un rekomendashon fei trempan no a bia trese un rekomendashon. Lanta pone un sèn riba kada liter di gasolin. Bon tur mena kuenta. Ya ai. Ta nada. El a bai riba vastgoed awor. Bo ta comprende cu ta gasolin, bo ta pone un cent riba cada liter gasolin, e bo no ta sinti e mis. Bo no ta sinti e mis. Pero no, bo ta bati esunnan cu tin por ta un apartament cu nan a traha pasobra nan pension ta chakite aya, of nan no tin pension mes, bo ta subi belasting riba nan, ya, bo ta papia, bo ta hise, bo ta papia nechi, opcenten. Ki donder di opcenten? Bisa cu ta bisa bo hisa belasting, ya. No mi pa palabra nechi di opcenten cu koe kenstey. Bo a subi belasting pe koney, anto a wak pa ene no ta cana bende lot, bende barbecue pa nan por bay representa e mesun isla di Boneiru aki. No bisa cu ta 15% so ta 100%. 100% Dios Tata Dushi Feliciano no sigui papia so hende ta haya nervio. Bay se cu 100%. Por ciento Dios Tata Dushi. Cos drechi. Ay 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 amo. Double ta 100%. 100% sigur sigur. Ke mei tur e pregunta ku mi na bosan awey, mi na bosan seis pregunta ku bosan por hasi na momento ku diputado Kroon ta aki pasobra e ta kai boichi. Ya, seis mi na bosan. Pa lokual ta trata jinete di Hall of Fame ku ta e venezolano Javier JJ Castellano, el a test positivo pa ku coronavirus. E jinete venezolano di Salon di Fama Javier JJ Castellano a test positivo pa coronavirus. Nan a bisa ku Castellano a kuminsá kumpli ku su karantena, segun nan ta informá. Javier, ku ta miembro di Hall of Fame Hípiko, el a tèst positivo despues ku dirigentenan di e hipódromo di Gulfstream Park a ordená kòntròl obligatorio. Ya, kòntròl obligatorio a pone ku e venezolano aki JJ Castellano, Javier Castellano, a tèst positivo pa ku coronavirus. Wou, wou. Hòl be hòl. Mas pa lokual ta deporte, Carlos Correa a duna hospital na Houston 500.000 dòler. E shortstop di Astros, e boricua portorikeño, a duna 500.000 dòler na hospital na Houston. Tur esaki den asunto di Covid 19. Wel wel. Cristiano Ronaldo, primo di Feliciano, financiando hospital na Lisboa y Porto, dunando bon cen, segun nan ta bisa. Oh, ni problema. Ke contal e ta duna si, pa bis'é. Duna. Bo porque te balaste, no? E futbolista estrea, Cristiano Ronaldo ta sigui demostra su bon curason. Bo a tende si? E futbolista estrea dje team di Juventus di Turin ta dunando masha hopi placa pa yuda hospitalnan na Lisboa y Porto. Oporto, berdad. Nan a pone Porto, Oporto. Nan no a bay den detaye cuanto placa, pero ta papia di miyones. Ya ku Cristiano ta konosí komo un dje deportistanan ku man mas lòs ku tin. Uh, so. Bo por ke bo ke bai si Feliciano, kon abo por ta bo prima abo tin ta komo deportista di man man mas lòs ku tin. Ai no, ai no, ai no Feliciano. Ta bo ta muka mester pa bo. Na Portugal a registrá 2300 persona. Ku lo tin e vírus i 30 persona ku a muri kaba, segun nan ta informá. Wèl wèl, nan ta konsiderá Cristiano Ronaldo un di e deportistanan ku man mas lòs ku tin. Nèt kontrali Feliciano aki. Awo, Feliciano aki su mas duru, manera mukel. E kurason si a moli. E mas duru pero e kurason. Ay, todo den broma, nada en serio. Mhm. E tin su bon corazon con como laga. Pero e ta mi primo si. E ta bo primo si. Si. Ok. E tin fama to. E tin fama, e tin fama. Dije que tin fama si. E e ta bo primo mas. No, no, no. Ok. Mas pa locual ta deporte. Pa locual ta trata mas di deporte. Mester bisa cu Tin hopi movishon pa lokual ta trata ya kambionan posibel ku tin, pero kada futbolista awor aki bai den un kambio nan balor a baha. Nan balor a baha segun nan ta bisa ya. E loke nan ta pidi pa Paul Pogba, nan ta bisa ku nan lo no haña plaka aki riba merkado awor aki mirando e paro ku tin pa lokual ta futbòl. E balor supuestamente di Paul Pogba a baha riba merkado. Nan ta bisa mi Paulo Dybala, atakante di Juventus, mi tabata sin rosea, e tambe test pa coronavirus positivo. Ya, e atakante di e team di Juventus, e argentino Paulo Dybala, a sinti su mes muchu mas mihó awor. Dybala, ku tin coronavirus, ta na su kas ku su kasá. El a bisa ku e ta sinti su mes hopi mas mihó aworakí. Mi no tabata por a tren ni sinku minüt. Mi no tabata tin rosea. Mi tabata sin aire, e delantero a deklará. E hungador ta na kas i a manda un video pa fanátikonan di su klup kaminda e ta papia i splika di e situashon. M'a kuminsá tren poko poko. I di bèrdat mi ta muchu mihó, òf muchu mas mihó, asina Dybala a deklará mas ku klaro. Men di Dybala a bisa ku e tabata sin rosea, ya, sin rosea. Dybala, bala bala. Pendiente pa mas pa lokual ta trata deporte. Nan ta bisa ku lo kosta Hapon mas di sinku milyard euro suspenshon di Olimpiada, segun nan ta informá. E suspenshon di Olimpiada di Tokio sin duda ta un sla enorme pa ekonomia hapones. Nan a invertí mas di dies milyard pa asina e kompetensianan tuma lugá i nan a vislumbrá un pèrdida di mas o ménos sinku milyard relashoná ku paro di e kompetensianan. A traha un Vila Olímpiko ku despues lo a pasa pa tur lista. I nan ta bisa asina ki ya tur kos tabata kla. Lo tin di traha un kantidat di kos nobo, entre nan kosnan ku ya a bai pa imprenta, segun nan ta informá. E aplastamentu di e Olimpiada ta sin duda un klap pa ekonomia hapones. Sinku milyard euro Hapon ta perdiendo ku e suspenshon di Weganan Olímpiko. Nan a laga print masha hopi kos mes, tur eseinan no por usa nan mas. Ya. Ai ai ai. Ta konto. No tin modo di hasi. Nos tambe ta sufriendo aki nan. Nan tambe ta sufri un tiki. Si, si, si. Nos tambe ta tocó para ketu. Ora ki bo mira restaurantnan ku sa ta yen yen, ora ki nan tin bòrchi pa nan ta deliver. Delivery. Entrega. Entrega, si. Nan ta entrega. Ni hende sinta na e restaurant, e restaurant ta blo bashí. Awor mi ta mi ta entrega na kas. Restaurant ku no ta entrega nada na kas, pero awor aki ni modo di hasi, mi tin ku buska un solushon. Awor Feliciano. Bo sa kiko ta e miedu ku mi tin? Ku despues di henter e kos aki, nan a kustumbrá ku ta entregá so ta entregá na kas, anto si el a bai bon, ai ta sigui ku esei so tambe. Anto tur kos ta kambia riba e mundu aki, kere mi. Ya, esun ku ta traha den restaurante ora outomátikamente el a pèrdè trabou. Bon. Ya, delivery a bai bon, nos a deliver masha hopi mi a delivery ta manda ho. Entrega, entrega, si. Entrega, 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 despensa, despensa. Si, pasobra mayoria hende no sa kiko e koe ke men. Entrega, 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 si, entrega na kas. Entrega, si, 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 korekto. Bo tin rason. Nan ta bisa ku e Hall of Famer di Cardinal di San Luis i Angels, Jim Edmonds, hospitalisá ku coronavirus. Jim Edmonds, eks estrella di Cardenal di San Luis. Tin homber ku a bati kampion bate basta bia kaba no Jim Edmonds aki. Sigur no. Ta bati masha bon mes. E eks estrella di Cardenales i tambe Anaheim Angels, ku ta Jim Edmonds, ta hospitalisá ku coronavirus. Edmonds a hunga sinku wega di All Star Game i na tur el a gana ocho guante di oro. E tabata tremendo den center field i defensivamente. Edmonds a hunga pa Los Angeles Angels i Cardenalnan di San Luis i e ta den Hall of Fame di Cardenalnan di San Luis. Jim Edmonds tambe na casa aki na nan cu asunto di coronavirus. Hesus sea. Balor di transferencia di futbolistanan lo baha hopi mes segun ta informa. Paul Pogba nan ta bisa cu su transferencia lo baha sigur cu un 30 por ciento. Kevin Strootman tambe su balor lo baha cu un 30 por ciento. Hesus sea. Na unda koke a sali e baina di coronavirus ke? Baina. Un coach tambe di liga menor, Webb Garrison, na mashin di coronavirus. Esaki ta un coach di ekipo di Oakland Athletics. Webb Garrison ku ta coach di liga menor di organisacion di Oakland Athletics ta malu i conecta na mashin den un hospital na Louisiana, Louisiana, perdon. Relashoná ku coronavirus, Garrison tin 54 aña di edat. E tin hopi aña trahando na organisashon di Oakland kaba. Tambe ta na mashin aki nan. Wow wow. E doño di Los Angeles Angels, no Los Angeles Angels, Los Angeles Clippers, LA Clippers ku ta doño di un ekipo di Los Angeles. Los Angeles tin dos ekipo di basketball. E tin LA Clippers, e tin LA Lakers. Ya. A hasi un donashon di 25 miyon relashoná ku coronavirus. E doño aki, Steve Ballmer, magnate, doño di Los Angeles Clippers, kontribuyendo ku miyones pa e kousa di e lucha kontra di coronavirus. 25 miyon! E hòmber aki a duna ku ta doño di Los Angeles Clippers, ya, esaki pa e lucha kontra di Covid 19. Hmm, ya ya. Well well. Oh la la. Yankees a manda Deivi Garcia dòbel A, segun nan ta informá. E team di New York Yankees a tuma desishon di manda e lansadó prospekto Deivi Garcia pa nan sukursal di dòbel A, ku ta na Trenton, segun nan ta informá. Deivi Garcia ta e mihó prospekto di Yankees n'e momentunan aki. Yankee ta buskando un di sinku abridó. Nan a nan a deskartá Garcia ku ta midi sinku pia. Wow! Mijn God! Ku ta na no seis pia. No seis pia ta midi. Wow! Ku ta na e nan prospekto numero uno. Den tres apertura den spring training Davy Garcia su efektividat tabata haltu si di 7.36. David Garcia, bastante alto, bastante corpulento. Ya, e mihó prospecto ku Yankees tin Chikí a tende, si Chikí, Chikí mi amigo Chikí, Chikí Cicilia, Edsel Pieters, ya, Michel Boekhoudt, ken mas? Ta hopi nan tan. Tur esnan ku ta New York Yankees ei, Robbie de Jongs, tur eseinan. Mihó prospecto a wòrdu manda dòbel aki. Nan ta bisa anytime nan por anuncia suspension di Wimbledon. Nan a bisa bo caba, noticia bieu. Ta koco nan a bisa caba. Anytime por suspende Wimbledon. Pero tempo sigur cu manera cu ta bay aki Wimbledon lo wordo suspende. Well well. Cos no ta mustra ke ta pasa djawe pa mañan rumannan. E no ta mustra ke ta pasa djawe pa mañan. Ya. Escucha ayer nan ta bati e presidente di Merca. Ya. Donald Trump cu pregunta ayer den un conferencia di prensa sin misericordia. Y e ta bira personal tambe. Hopi bia ta bira un tiki personal. Ora cu nan batie cu preguntanan poco skerpi. E ta e ta gewoon contesta salta. Ora nan kisa man atrobe ta salta bay laga nan gewoon sin sigui contesta nan. E ta un poco arogante e presidente di Merca. Pero ah, ta su estilo. Ta un milionario tambe dan. E ta milionario ta bilionario tambe. E ta e ta un di esnan tambe cu tin hopi placa. Ningun ne cu yes ni no. Pendiente pa mas pa locual deporte rumannan Timber a manda. Diferente material pa Centro Barber, si ku nan ta informá. Bon, tremendo. Di nan a manda materialnan ku e dos prospektonan a manda pa Centro Barber. Ya. Nan a manda sportboek, nan a manda t-shirt, tur di marka Adidas. I tambe algun sapato di bala nan a manda. E dos prospectonan di Ajax a manda e materialnan aki di nan curason pa e team di nan tio. Men di rumannan Timber, nan aki cu ta milita den futbol aya na Europa. Dos prospectonan aki di Ajax a manda diferente cos pa e muchanan di Centro Barber. Ya. E team di nan tio. Tio tende si. Ya ya. Mientras tanto nan a pone un fecha fiho pa e Weganan Olimpico. Weganan Olimpico ta fiha awor aki pa aña 2021, dia 23 di juli. Te ku ocho di ougùstùs, esei ta e fecha ku tin fihá pa Weganan Olímpiko Tokio 2021. Mas ku klaro, pa ke fecha bon? 23 di yüli te ku ocho di ougùstùs. Bon, mitar di un a bati. No hay tiempo para mas. Cuando no hay tiempo para mas, nos tin cu finalisa nos seccion di deporte pa awe. Pa nos bay cu nos casnan comercial cu ta haci deporte mi 94.7 posibel. Nos ta bay pa un corte, djis nos ta back cu mas aki for di 94.7. Wataria Burger ong bo ke kome burgernan juicy juicy ruman mi ta rekomendá bo bai Wataria Burger bo ta kome bo burger trankil bo sa kon bo ta wak laman un tiki nèchi ong bo òf bo ta kome burger bo ta tumele bo ta take away bo ta bai sinta na e plasi piskai e plasi fruta.